Ute naute, Pasian in zin a linsakna pen Kawlgam a dingin ah tu laitak ta dihdih a zin a linsakna pen geelna limci lua khat Topan nei hi mawk hi. Ngaihsut khat Topan nei hi mawk hi. Sepnop khat Topan nei hi mawk hi. Pasian in Kawlgam a dingin a sepnop khat om ngeingei ding hi mawk hi. Topan a lamdangin Kawlgam bup ah Topan a vangliatna khat, a sepnop khat om taktak a Kawlgam a zin a ling hi mawk hi. Leitung bup a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin a thakin a ong mawk kik ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih le i ngaihkhop dih thu ahih leh pen Pasian thu a kipan leitung thu le la tuamtuamte hi in ah, tu laitak i khuahun siat cihtakin ah a siat laitak kawmkal ah i Kawlgam zong siat cipi in sia in ah, galvai tuamtuamte kawmkal ah hih lauhuaina tuamtuam ci ni ei, aana teng Min Aung Hlaing te ong suksiatna, ong bawlsiatnate kawmkal ah tabawa bi, Kawlpau in ci leng tabawa bi maw, hih zinlinnate a kipan a tuamtuam haksatna tuamtuam om. Tu laitakin ah tua zinlinna hangin ah a thuak khate tungah ahi zongin ah Kawlgam sungah haksatna a tuakte Sia Pau Khai in ah hiah Pasian thu tawh, Lai Siangtho tawh ahi zongin ah kammal ngiat mahmah tawh ahi zongin ah thapiakna video hi in ah, a pat pan a tawp dong ken zong ngai nai keng. Ahi hangin ah i vekin ah kei tawh a kibangin ah ngaikhawm ni. Tua khit ciangin ah i video hih video i man ciangin ah a nungah Zomi sungah i it mahmah le Pasian hong zatsak mahmah mah ahi Sia Kam Hau in ah huhna a piakna maw, huhna a piakna videote kei tawh enkhawm ni. In ah namdangte, i Kawlte kiang khawngah huhna va piakna cihte a kipan in ah a masa in ah i Sia Pau Khai i hanthotna le thapiaknate ngai masa in ah tak ciangin ah Sia Kam Hau a ento ni cih i panin ang gen nuam ing ei. Kamtam nawn het lo in ah i video pan pah ni. Hai le hun pha hong pia Topan minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah i Kawlgam sunga zinlinna tawh kisai i lunghihmawhna tam in ah, i lungkhamna tam in khasiat huai, khasiat suak in ah, i omna tekah i hih theih bangmah om lo hangin ah Kawlgam a dingin ah lunghimawh tampi tak kiom ciat hi ci a masa in ah gen nuam ing. In tuni in ah mimal kim Topan thupha hong pia hen la, Pasian in a lamdang takin i nuntakna sungah tuni in ah hong lawng hen la, Topan hong ompih hen la, tu laitakin Kawlgam sunga haksatna a tuak mi khempeuhte zong Pasian theih lo a piang om het lo ahih manin ah Topa Kha Siangtho in ah hong ompih, hong makaih, hong kithuahpih ngiat ding hi cih tua zong masa in gen nuam ing. Tuni in ah damlohna tawh a omte Topan hong damsak ta hen. Lungkhamte tungah Topa kiang pan hong pai lungnopna hong om ngiat ta hen. Haksatna tuakte tungah Topa kiang pan a pai nopsakna hong om ngiat ta hen. Maban a bingte Topan na maban kong honsak ta hen. Haksatna nasep a haksate Topan nasep nuam hong pia ta hen. Inn le lo kitangsamte Topan inn le lo thupha hong pia ta hen. Lungnopna kisamte lungnopna hong pia ta hen. Cidamna kisamte cidamna hong pia ta hen. Tu laitak leitung khuahun a kigak teitai khuahun ah tuni in ah Topa sungah kol hithiatin, Topa sungah tawldam hithiatin, Topa sungah lungnuam hithiatin ah a om ngiat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tu laitakin i Kawlgam sungah Pasian in Kawlgam ah bang deih hiam cih pen lamdang khat in ah ka ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh COVID-19 hong piangin, tua ciang in ah gal le sate hong piangin, tua khit tak ciangin ah kialpi tuamtuam hong, haksatna tuamtuam hong piangin, tua khit tak ciang tuicinte hong tungin, tua khit tak ciangin tu laitak bangin ah Kawlgam sungah zin hong lingin 7.7 magnitude cih mawk pen a hat mahmah, a hat mahmah hi mawk hi. Ute naute, a diakin Kawlgam sunga omte ahi zongin, gamdanga omte ahi zongin ah i lungsim, i lungtang, i nu, i pa, i u, i nau, i sanggamte kiangah om tek mawk hi. I pumpi om lo hangin i lungsim, i ngaihsutna, i thungetna tuni-in inn lamah om ciat ahih manin ah haksatna a thuak mi khempeuh tungah Topa nopna hong tungsak ding hi ci-in ah gen nuam ing. Tuni-in ah bang hangin Kawlgam sungah zin ling hiam cih pen mi tampite in ngaihsun kha ding hi. Bang hangin Kawlgam sungah zin hih zahtaka ling hiam? Hih zahtaka a hat 7.7 magnitude pen bang hangin Kawlgam sungah hih zahtakin hong nawk hiam cih pen hang ngaihsutna tampi tak om ding a, ahi zong tuate a hang pen Pasian bekin thei dingin ka lamen a, kan zong ka sawm kei a, sut zong ka sawm kei a, ahi zong Lai Siangtho sungah zinlinna i cihte pen mawk lin het lo hi. Kawlgam sungah zinlinna pen a hang kan dingin ka ngaihsun kei hi. Ahi hang Lai Siangtho sungah zinlinna i cihte pen mawk lin het lo ahih manin Lai Siangtho tungtawnin bang hangin zinling hiam cih a diakin ah gen nuam ing. Kawlgam sung zinlinna thu ka gen kei ding a, Lai Siangtho tungtawnin bang hangin zinling hiam cih thu gen nuam ing. Khatna ah, zin a linna munah bang thu piang hiam cih leh, Pasian in ah vantungmi a tuahsuksak ding ciangin maw, Jesu kivuina han kongpi hukna suangpi a kilikkhiat ding teh vantungmi tuaksuksak ahih manin ah, tua vantungmi a tuah ding ciangin zin nasia takin ah Pasian in lingsak mawk hi. Vantungmite a tuaksuk ding, nasem ding a kipat ding ciang, vantungmite nasep a kipat ding ciang zin lingsak masa hi mawk hi. Ute naute, tu laitakin Kawlgam sungah zin nasia tak a lin ziahziah laitakin Topa vantungmite Kawlgam sungah nasep kipan ta hi mai ding hi cin ka lamen hi. Topa vantungmite Kawlgam sungah tunin tang ziahziah nuam uh hi ta ding hi cin ka lamen hi. Pasian in Kawlgam sungah a vantungmite hong tuaksuksak hi mai ding hi. Bang hang hiam cih leh Mate lian 28 a neu 2na sungah vantungmite a tuahsuk ding ciangin zin ling hi ci mawk hi. Vantungmite in leitungah nasep hong sep ding uh teh suangpi, Jesu han kong kihukna suangpi a kilik, a likkhia ding pen vantungmi tu a likkhia ding vantungmite a tuahsuk ciang zin ling hi ci mawk ahih teh Kawlgam sung a kihukcipna maw, Khagam sung a kihukcipna, suahtak nading a kihukcipna, nop nading a kihukcipna sik kongpi tu-in Topa in hong nuam khat hi mai ding ahih manin ah zin a lingsak hi mai ding hi cin ka lamen hi. Hih zinlinna pen tungtawnin Pasian ompihna, Pasian vangliatna, Pasian gualzawhna khat teitei kimu ngeingei ding hi. Khutbetna tawh muak khol ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian nasepna khat teitei kimu ngeingei ding ka lamen hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah vantungmite in Jesu hanhukna suangpi a hongkhia ding hong tuahsuk teh zinling hi ci mawk hi. Nambat nihna, zinlinna tawh kisai-in ah Sawltak a lian 16na sungah Pasian tate Paul uh le Silas-te Philippi thongpi sungah a om laitakin a kheu uh kol kibulhin lau mahmah, ling mahmah in, thanem mahmah in Pasian mite a kibawlsiat laitakin Pasian a it mite a kibawlsiatna pan a suahtaksak ding ciangin Pasian zinlingsak ziahziah masa mawk hi. Innpi kilok ziahziahsak hi ci mawk hi. Innpi a foundation khempeuh kitam ziahziah ci mawk ahih manin 7.7 magnitude mah hi kha dingin ka lamen hi. Tua ahih man Pasian in ama mi siangthote a kibawlsiat luat ciangin, ama mi siangthote a kizahpih luat ciangin, ama mi siangthote a kisimmawh luat ciangin, ama mi siangthote a kineu-et luat ciangin, ama mi siangthote a kibawlsiat luat teh Topan tuate a hotkhiat nadingin zinlingsak hi mawk hi. Sawltak a lian 16na sungah sim lehang a neu 25na bang thu piang hiam cih leh zankim laitakin ci mawk hi. Paul uh le Silas-te Pasian tungah thu ngenin Pasian min hong phat lian uh teh zin nasia takin hong ling mawk a, amau omna thonginn a foundation khempeuh kilok ziahziah in ah kong khempeuh kihongin a kheu uh a kol khempeuh kihong hi mawk hi. Pasian mite suahtak nading, Pasian mite nopsak nading, Pasian mite i kilamdan nading, Pasian mite i tungtawna Topa minthanna a luan ziahziah nadingin Pasian in Paul uh le Silas-te in sun thapai in thu a gen uh sangin zinlin khit a zankimah a thugenna uah mi tam kikhel zaw in a zat nadingin zinlingsak hi mawk hi. Pasian theihpih loh peuhmah in zinling lo hi. Pasian phal loh peuhmah in zinling lo hi. Pasian theih loh peuhmah in tua zinlinna piang lo hi mawk hi. Tuni-in ah Bang hangin Kawlgam ah hizah dongah zinlinna piang hiam cih leh Pasian deihna khat om teitei hi ding hi. Pasian a mi siangthote huh nuam hi ding hi. Pasian a mi siangthote suaktasak nuam hi ding hi. Pasian a mi siangthote angvan nuam, lamto nuam, Kawlgam sungah Pasian vangliatna kilangsak nuam, Kawlgam sungah Jesu hoihna kilangsak nuam hi ding hi. Paul le Silas te adingin zankim laitakin zin hong ling mawk ahih manin, tu laitak i gam adingin zankim laitak, khuamial bikbek laitakin, Pasian mite kiko in khitui luangin i kah ziahziah laitakin zin hong ling ta ahih manin, tua zinlinna tungtawnin lungdamna gospel in na hong sem ding hi. Zinlinna tungtawnin Pasian nasepna lamdang tampi hong piang ding hi. Cinate hong dam ding hi. Suahtakna tampi hong ngah ding hi. Topa nasepna lamdang lianpipi hong kilang ding ahih manin, Jesu a min hong thang ding hi. Khazih kumpi, a kumpi gam hong kip ding hi. Mi tampi takten Topa sungah lungdamna ngah ding uh hi. Mi tampi takten Topa sungah suahtakna ngah ding uh hi. Mi tampi takten lungdamna gospel pen nidangsak hong sang nuam zaw ding uh hi. Judson in ah, Topa aw, Kawlgam mualte ah singlamteh a kiphuh mateng a cih veuveute pen, tuate a tangtun nadingin zinling zong hi thei ding hi, ci-in ka lamen hi. Judson thungetna Topa in hong dawng ta hi ding hiam? Maw, sangmangte thungetna Topa in hong dawng ta hi ding hiam? Ei Pasian mite i kiko vangvangna, khitui naptui luanga Kawlgam sunga dingin, Kawlgam leitanga dingin, Kawlgam kumpite a dingin, Kawlgam mite a dingin, Topa in na lamdang khat bawl nuam ta. Topa in foundation na lamdang khat bawl nuam ta. Topa in a vangliatna kilangsak nuam ta. A gualzawhna kilangsak nuam ta. A hoihna kilangsak nuam ta ahih manin ah, zin hong ling hi kha ding hi, ci-in ah ka lamen hi. Nambat thumna ah Lai Siangtho sungah zinlinna i et ciangin ah bang ci mawk hiam cih leh, Pasian a mite a hotna, a galte a zawhsakna dingin zinlingsak hi, ci mawk hi. Isaiah lian 29 a neu 6na ah ci mawk hi. Topa in ama mite a hotkhiat nadingin zinlingsak, a galte a lelhsak nadingin zinlingsak, ci mawk hi. Ute naute, tu laitakin Kawlgam sungah haksatna tua sang om zo nawn lo ding hi. I Kawlgam sung dinmun pen bang tawh kibang zen hiam cih leh maw, Kawlgam sung dinmun pen Jonah ngapi gil sunga a om tawh kibangin ah, inn lam a omte pusuak nading lah lem nawn lo, nuntak nading lah haksa cihtak haksa, khuasak haksa, haksa cihtak haksa. Tua ahih man tuni-in ah Pasian in a lamdangin Kawlgam sungah na hong sem ding hi mawk hi. Topa itna ni bang tang ding hi mawk hi. Topa kiang pan nopna daihna hong tung ding hi mawk hi. Tua ahih manin Kawlgam sungah Pasian ompihna, Pasian hotkhiatna, Jonah ngapi gil sung panin kiko vingveng in ah Topa in a dawn ciangin a ngapi mahmah in sehtak a siatkheh bangin ah, ute naute, tuni-in Kawlgam sungah Pasian mite thungetna dim lua ta, cing lua ta. Pasian mite thungetna thawl a kithun bang hileh a thawl dim ta hi mai dingin ka lamen a, Topa in a sepnop khat kipan nuam hi ta dingin ka lamen hi. Ei a dingin a sia zaw ding peuhmah in Topa in gel lo ding hi. Nambat lina ah zinlinna pen Mate lian 27 a neu 51na bang gen hiam cih leh, Jesu a sih laitakin maw, kidalna puanpi a kek nadingin zinling hi, ci mawk hi. Kideidannate a dam nadingin, ki-elnate a dam nadingin, maw, kimuhdah ki-etsatnate a dam nadingin, Pasian in zin a linsak teh kidalna puanpi kikek ci mawk hi. Kipumkhat nadingin zin lingsak mawk hi. En di ve ua, tun a kipumkhatna lamdang sa lo maw no. America ten huh, Russia ten huh, Sen ten huh, India ten huh, Thai ten huh, Singapore in huh, Malaysia in huh, Indonesia in huh. Ka laisai tun Doctor Billy Graham i tapa Franklin Graham bang in zong Samaritan Purse tawh huh. Tun ZBC bangin zong huh dingin ah gambup pawlpi 50 val ah tangkona tun kinei ziahziah ta. Tukal ni li ni nitak ciangin ZBC gambup makaihna tawh Kawlgam a ding thungetna kinei dingin Mai nipi tak ciangin April nipi masa takteh sum le pai kikaikhawm dingin ngah khempeuh tawh Kawlgam sungah haksatna tuak mite, i mipih sapihte lak ahi zongin Topa min tawh huh ding cih pen huhnopna lungtang khat mi khempeuh lungtang sungah om mawk hi. A lamdangpi, a lamdangpi in Pasian in na hong sem hi. Ute naute, tua ahih manin tuni-in ah Jesu in hih kidalnapi maw, tun Kawlgam sungah a gam a gam pana mi kituah ziahziah cih mawk pen amau le amau a kiho khol lo zong tampi tak om ding hi taleh, Kawlgam ah hong kituah ziahziah ding uh a, Kawlgam sungah daihna, nopna hong tung ngeingei ding hi. Topan tuni-in tua dinga zin a lingsak ahih mel zong kithei lo hi mawk hi. Ute naute, Pasian in zin a linsakna pen Kawlgam a dingin ah tu laitak ta dihdih a zin a linsakna pen geelna limci lua khat Topan nei hi mawk hi. Ngaihsut khat Topan nei hi mawk hi. Sepnop khat Topan nei hi mawk hi. Pasian in Kawlgam a dingin a sepnop khat om ngeingei ding hi mawk hi. Topan a lamdangin Kawlgam bup ah Topan a vangliatna khat, a sepnop khat om taktak a Kawlgam a zin a ling hi mawk hi. Tua ahih manin Jesu a si ding teh kidalna puanpi a kikeksak dingin zin ling hi mawk hi. Kawlgam sungah kideidanna om nawn loh nading, Kawlgam sungah ki-itna om nading, Kawlgam sungah kihehpihna om nading, Kawlgam sungah kipumkhatna om nading, Kawlgam sungah lungsim nemna om nading, daihna om nading, bitna om nading, nopna om nadingin Pasian nasepna khat hi ngelngel ding hi ci-in ah ka lamen hi. Nambat ngana ah bang hangin zin ling hiam cih Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Topa hehna a lahna in zin ling ci mawk hi. Pasian a heh luatte zin ling hi mawk hi. Ama min khawng a kineubawlna munah zin ling hi mawk hi. Topa Kawlgam tungah heh lua hi mai tam? Topa Kawlgam tungah na sa lua ta hi mai tam? Topan Kawlgam sungah tungah a lungtang na lua ta hi mai tam? Topan Kawlgam sungah a tha nem lua ta hi mai tam? Kawlgam ah Topan bang sem nuam hi mawk ding hiam? Bang sem nuam hi mawk ding hiam? Tua ahih manin ute naute aw, zinlinna i cih pen a maw, Pasian theih loh a linna cih peuhmah Pasian kammal sungah om het lo mawk hi. Mawk lin cih bang om lo hi. Mawk lin cih bang om lo hi. Tua ahih manin Pasian in maw, Elijah nangawn zong sihna setkan khat zong a ciapsak loh hangin zinlin thuaksak hi i theih dingin ah, suanghawm sungah om laitakin meiphual, meikuangpi tawh vezetin, zinlingsakin, huihpi nungsakin, tua teng khit takteh hopih in, awkhum awnemno tawh Elijah hopih hi ci mawk hi. Pasian in sihna setkan khat zong a ciapsak vetvet loh Elijah nangawn zinlinna thuaksak hi. Tua kawmah a hopihna awnem zasak hi se hi. Zinlinna kawmah maw Topa awnem i zak ding Topan deih citciat hi. Tua Kawlgam sungah zinlinna tungtawnin Kawlgam bup in Jesu awnem, a nungta Pasian awnem, Topa itna awnem a za ngiat ding hi mawk hi. Za ngiat ding hi mawk hi. I thungetnate zong dim lua ta hi ding hi. Topa maipha i zonnate zong cing ta hi mai ding hi. Pasian hehpihna khat teitei hi tungtawnin ah hong kilang ding hi ci-in ah lamen ing. Tua ahih manin tuni-in ah Kawlgam sung hizah a tun khawl nai lo hi lai. Innsang pipite a lam hun uh kum 20, kum 30 a sawt ding hi a, a tukte nai khat sawt vet lo. Inn nuai khawngah mite kilakhia zo lo a, nak leplep a om zen sam. Aw, hauhna vut le vai suak, neih le lam vut le vai suak, nuntakna hu bekbek mah thupi kisa ta. Tu-in ah gamdangte vanleng vanleng tawh hong kuan teh, tua ta innpite lamsak ding a hong kuan hi masa loin, hotkhiat zawh ding husang a kihonkhia zo lo. Inn nuai khawngah a om kha, a nak lai om hiam ci-a nuntakna hu hong honkhia dinga mi hong pai ziahziah hi mawk hi. Tua i nuntakna hu pen ahi ve a manpha penpen. I nuntakna hu hi vaw a manpha penpen. Inn le lote thupi lua hi, neih le lamte thupi lua hi, sum le paite thupi lua hi. Tulaitak Kawlgam sunga zinlinna a thuakte a dingin innpi lopite khawng bangmah hi nawn lo ding. Kham le ngunte khawng lei in vuk ding, inn le lo in vuk ding. A kham a ngunte uh inn nuai-ah pi 30 pi 40 na lei nuai-ah a kivuk cip a dimam ding. A yang a nuntakna hu uh thupi sa pen ding hi mawk hi. Thupi sa pen ding hi mawk hi. Ute naute, Late nambat 150 tang 6na ah, husang thei khempeuh in Topa min phat ta hen ci mawk hi. I sep ding a lian penpen tuni in Pasian min phat ding hi ngiat. Na uk hiam ci lo hi, tha na ngah hiam ci lo hi, na lawp hiam ci lo hi. Hu na sang hiam, hu na sang hiam, hu na sang hiam? No bang na ci uh hiam thei lo. Kei bang ka vet ciangin ah, tua inn that sang pipite a tum muaimuaite zong thup bang e ka lungsim hong lawng mah. Tua sangin maw, inn nuai-ah naupang no khawngte kihonkhia zo lo a, a mittang dawk lingleng khawnga, zia taka inn nuai khawnga, hong hon un cia a kap vangvangte aw ka zak teh, tuaten ka lungtang hong lawng diak hi. Topa in tuni-in ah i nuntakna hu thupi sa mahmah hi. Thupi sa mahmah hi. I Kawlgam Topa in bang deihna nei ahi zen tam maw? Topa in bang deihna nei ahi zen tam? Leitungah a gam haksa pen, gam genthei pen, gam zawng pen, tua lakah Topa in hih teng hong buaksuk lai mawk pen, Pasian Kawlgam a bel a deih khat om teitei ding hi. Kawlgam a bel Topa in a sepnop khat om teitei ding hi. Kawlgam a bel Topa in kisam a sak khat om teitei ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian vangliatna kilang ding hi. Tua ahih manin Kawlgam a zinlin pen bang hangin ling hiam cih ka gen ding thei keng. Ahi hang Lai Siangtho sungah vantung mite a tuah ding ciang zinling, bang hang suangpi, Jesu kivuina a kihukna suangpi hong ding vantung mite a tuahsuk dingte zinling hi. A nihna ah Paul le Silas-te thonginnpi sungah a suahtat ding ciangin zinlingsak, Topa in lingsak mawk hi. A mi siangthote thuakna a tam luat ciang, tuate thuakna pan a suahtatsak ding ciang zinling hi mawk hi. A thumna ah Pasian ama a it mite a hotkhiat ding ciangin zinlingsak hi ci mawk hi. A lina ah kidalna puanpi Topa in a keksak nopte zinlingsak hi ci mawk hi. A ngana ah a hehna a lah nopte zinlingsak hi ci mawk hi. Tua ahih manin Topa in tuni-in Kawlgam a zinlinna pen ei a hang bel ei tawh kisai kei. A Lai Siangtho sungah zinlinna i et ciang Topa in sepnop khat nei, Topa in bawlnop khat nei, Topa in gelnop khat nei, Topa in lamlahnop khat nei, puahnop khat nei, zunnop khat nei, laihnop khat nei, ahih kei leh Topa in kikhelsaknop khat nei. Topa in a lamdangin ama i khutma khema Topa in kidawksak nuam hi mawk hi. Tua dingin Topa in ah thupha hong pia hi. Tua ahih manin ah tua i dinmun pen haksa dinmun hi. Bangzah, bangzah, bangzah in hong kihuh leh zong maw, ta inn that sawmsawmte a din kik nading kuamah in huh lo ding. Misi luang a luang tul a luang tul a omin a kimu lo zong a za om si. A liam a dim a om. Ute naute, hong huhte in zong maw, tawlkhat bek hong huh zo ding a, a kum a hong kihuh zo lo ding. Tuate khit teh Kawlgam bup tau nong la ding Pasian hi mawk hi. Kawlgam bup tau nong la ding a nungta Pasian hi bek mawk hi. Tua ahih manin ah Topa na lamdang thupha hong pia hen. Kawlgam sung pan hong ngaikha khawng nam vua le zong Topa in note hong ompih hen. Topa in note hong kem hen. Topa in note hong cing hen. Topa in note lam hong lak hen. Kawlgam sungah Jesu in Topa hi cih hun nai mahmah ta hi. Jesu in a khutma khemate hong lahlah hun a tung hi ta hi. Tua ahih manin ah mihing sep zawh ding bangmah om kei. Topa in a septe a sem hi ta hi. Pasian in a lamdangin na hong sem ding a, den ciang leitung gam lianpipite, America te, Russia te, India te, Sen te cih khawng, gam thupipite hong kituntuah zuahzuah Kawlgam hi mawk ta hi. A lamdang thu khat hong piang ngeingei ding hi. Kawlgam sungah nopna hong tung ding hi ta hi. Daihna hong tung ding hi ta hi. Kawlgam sungah Pasian ompihna a thak khat hong tung ding hi ta hi. Lungneu lo ding hi hang, thanem lo ding hi hang. Topa nasepna lianpi mu ngiat ding hi hang. Tua ahih manin Pasian thupha hong pia hen. Zangkong a omte, Kawhtawng panin ah Putau kikal a omte khempeuh ahi zongin, tuni-in ah i om omna munah Zangkong a omte, Mandalay a omte, Sagaing a omte, tua tak ciangin Naypyidaw a omte zongin, Taunggyi a omte, koi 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 a omte, Topa khutkuak muanhuai hi. A khutkuak sung muanhuai hi cih laisak bangin ah Topa in hong kem ding, hong ompih ding, hong makaih ding, lam hong lak ding, gualzawhna hong pia ding hi cih tua a diakin ah gen nuam ing. Tua ahih manin Kawlgam sunga zinlinna pen, guai aw, kuama mawhna hi tuan kenteh, Topa in deih khat nei ding hi. Topa in deih khat nei ding hi. Topa in sepnop khat nei ding hi. Topa in puahnop khat nei ding hi. Topa in zunnop khat nei ding hi. Topa in tatnop khat maw, a khut ma a khe ma kilatsak nop khat nei teitei ding hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung i et ciang zin mawk lin peuhmah lo hi. Zin mawk lin peuhmah lo hi. Setkan khat zong sihna a ciapsak khak loh Elijah nangawnin zinlin thuak liang hi ve. Thu, Topa in a gelna lamdang luai lo maw? Zinlin kawm mah ah Topa awnem a za dingin Topa in deih hi. Bang hang? Zinlin ciang i muan ding leitung bangmah om nawn lo hi. Zin hong ling a muanhuai tata lauhuai hi ta hi ve. Zin a lin ma-in maw, a muanhuai i cihte pen inn lianpipite hi ve. Zinlin teh inn lianpipite pen a muanhuai lo penpen hi ta hi. A muanhuai lo penpen. Leitung mit tawh muanhuai i sak penpente maw, zinling le muanhuai lo penpen hi mawk hi. Muanhuai lo penpen. Koi lai-ah a omte muanhuai pen ding? Lampi tunga mawk omte muanhuai pen ding ta hi. Tu-in ah mi pawlkhatte bang a inn sung va giak ngam nawn lo ding. Lam gei-ah maw, a gei-ah inn a nai om lohna lam lai gamlak khawng a omte bang muanhuai penpen ding hi mawk hi. Ahi hang zinlin ma-in ah inn bitte, inn liante, inn sangte muanhuai pen ding a, zinlin teh lopa om lohna, inn om lohnate muanhuai pen ding hi. A muanhuai mun hong kilaih ngeingei hi ta hi. Tua sang a muanhuai zaw pen Pasian khut hi. Tua sang a muanhuai zaw pen a nungta Pasian khut hi ngiat mawk hi. Topa khut muanhuai pen hi. Tua ahih manin Topa in thupha hong pia ngiat ding hi cih gen nuam ing. Hih lai-ah Sia Pang thugente pen tulaitak Kawlgam khuahun luanzia le zinlinna hangin ah Lai Siangtho sungah zinlin ciangin ah bangteng piang cih pen Lai Siangtho tawh hong tehkak hi in ah, Siapa i thugen a uiphan, hoih a sa lo cih bel hi kei in ah, kei i muhna khat hong gen leng, kei i muhnate pawlkhat hong gen leng in ah, Siapan pen hong genna, mi siangthote i thungetna thawl bang hi leh a thawl dim ta, dim let ta hi cih khawng zong hong gen in ah, ahi hangin ah tulaitak, Lai Siangtho zong a tangtung tung ta, haksatna tuamtuam hong om ding cih bangin ah Lai Siangtho genna, gen mah bangin ah hong tung hi in ah, khat veivei ciangin ah ei thu um khat, Pasian thu um khat i hihna tawh pen thu um lote bekbek mawhsak ding zong hi lo maw? Ei thu umte zong hoihtak ki-en kik leng pen, Pasian deih bang a gamtat khak lohna pen tampi tak om ding. In ah hih zinlinna sungah zong ei Pasian thu um tampi tak a si zong om, takte haksatna dongtuak tampi tak a thuak zong om veve. Ei ca thu umten zong thuak veve. In ah ei thu umte lam pan zong pen kingaihsut phathuai mahmah hi cih pen gen nuam ing. In ah zinlinna hang bek hi lo in ah, nungkum 2024 hi leh tuicin khawng tung in ah, a diakdiak in ah Naypyidaw khawng mah hi pah mah, tu zong Naypyidaw khawng mah, haksatna tuak ci ni in ah. Ahi hangin ah, pawlkhatte in ah, hih Buddha gam, Kawlgam pen Buddha gam hi napi in ah, tahintate en leng Shan, Chin, Yakhai, cih tuamtuam hih tahinta tuamtuam a koikoi ah pen Khristian Pasian thu um pen ki-om hamtang ahih ciangin ah, tua pen ei thu um, Pasian thu umte mahmah zong pen ei Pasian i deihna banga kalsuan kha lo hi ding hi hang cih pen, kei bang ngaihsun kha ing in ah, ei, kei kudai mahmah, kei nuntakna mahmah i ciangin ah, hih leitung haksatna tuamtuam i tuah khak ciangin ah, kingaihsut huai maw. Kei kudai mahmah ka hih ciangin ah leitung i nopsakna pawlkhat pen i zuih khak tampi tak om in ah, Pasian deih bang i gamtat khak lohna tampi tak om. Tun i Zogam en leng pen tu laitak a thautawi i cihte pen thu um vive, Pasian a muang vive, Pasian a zahtak vive hi ding hi ve. Ahi hangin ah khat le khat sisan naisan kisuah in ah, kikap kido kithat cih banga i om pen ei thu umte mah hi mawk hi ve. Thu um lote a do ding i kipat hangin ah thu um teng pen kisutuah masa mawk hi cianga, hih pen Pasian in ah na lamdang a sem nuam maw, ahih kei leh ei thu umte hong tawsat maw ci mai ni maw, ei thu umte hong vikvik maw cih zong bel ngaihsut huai maw. In ah hoih lam bekbek a zong ngaihsut ding hi den lo in ah, ei le ei kisit phat theih nading in ah thu umte kei bang hih panin ah thang pia nuam ing. Tak ciangin ah huhna bel hong kipia maw. In ah a nawngkai mahmahna pen huhna hong kipia hangin ah, tu laitakin ah i Kawlgam a uk Min Aung Hlaing bang pen lau mahmah i cia, hih thautang ahi zong vanlianna ahi zong maw, PDF te ding hong pha ding hi cih launa tawh pen gamdang pan hong huh pawlkhat pen, hong huh pawlkhat pen a lutsak lo ci mawk ahi ve. Hoih taka sit ci lai maw. Tadin Kawlte i tadin thana tuamtuam pawlkhat ci nei a tamzaw in gen lel in ah, Sente bang pen a huh ding paina tua a huh ding paite pen va kap cih khong tadin om maw, tua bel man maw man lo maw cih bel thei lo. Tak ciangin ah i nai 10 khisia, nitak nai 10 khisia pen KSA i hih mi honkhia ding pen kuamah phal lo cih khong tadin om gawp in ah gamdang ten pen hong huh nuam lua in ah, ahi hang hong huh ding pen deihza luatlat suak taktak a huh thei lo ahih cianga, lesiawh, a thau nem uh maw, hong gamdang pan hong pai tuamtuamte in ah hih ASEAN gam tuamtuamte pan hong huh cih taka hong huh, Singapore, China, hih veng eng ni chin nai nga chin i Kawlgam kima teng khempeuh zong huh takte a tuamtuam in hong huh mah ta se leh Min Aung Hlaing in pen lau ci pia lau ci pong mawk maw. Tua khong zong pen a haivai mahmah ci ni. In ah bangbang hi leh bel siapa thugen pen Lai Siangtho sungah zin a lin ciangin ah bangmah a mawkna om lo, Pasian in na sem nuam ci in ah Lai Siangtho tawh kituak hong gen hi in ah, ahi hangin ah Pasian mi siangthote i cih hangin ah Pasian thu um khempeuh pen kisiangtho zo lo mate. In ah thu um lote sang zong kinin zaw thei. Tua ahih manin ah Pasian in thu umte mahmah zong hong pilna hong piakna maw, hong sinna, hong tawsatna zong hi ding hi ci-in ken um ing maw. Lai Siangtho lui sung mahmah zong en leng pen Israel-te Egypt gam pan a paikhak uh ciangin ah lamkal ah pen Pasian teel mite ahi hangin ah thu a man kei uh leh pen Pasian in that kek lel maw. In ah Lai Siangtho lui sung mahmah zong Pasian i gamtat zia pen i muhsa hi in ah Pasian a teelsa Israel mite hi in ah Pasian a nunghei naknak uh leh Pasian a phunsan naknak uh leh Pasian in pen tawsat in ah dan pia hamtang cih zong bel phawk ding in hoih maw. A zinlinna tawh kisai, a zinlinna ei thu umte hang bek hi cih zong ahi pah lo. Ahi hangin ah Lai Siangtho lui sung en leng Pasian i gamtat zia pen amah a thudon lote limlim maw. Thu um ahi zong, thu um lo ahi zongin ah, thu umte pen suksia zawsa nei ve. Israel-te lian bang pen i gen mah bangin ah, lei in a nawmvalh, lei sungah a tum ziau cih khong mate, Lai Siangtho hoih takin i sim ciangin ah kimu, amau i khialhna mawhna hang mah hi in ah Pasian in ah hong it, hong deihsakte pen hong tai in ah, tak ciangin ah i hih mahmah loh cianga i nuntakna bang hong la thei cih dan hi in ah, hih haksatna tuamtuamte zong pen ei Khristian thu um tampi takte hang zong hi kha ding hi cih pen kei bang upna le lametna cih dan in ah um ing maw. Ahi hangin ah Pasian in ah siapa gen mah bangin ah mailam hun ah bang piang ding leh hih bang hangin ah piang hiam cih lian pen Pasian bek in thei ding hi cih bel a man penpen maw. Hi in ah tu in ah Sia Kam Hau i thugen, huhna a piakna maw, a thugenna ahi lo. Sia Kam Hau ten amau i pawlpi min tawh, amau i ministry min tawh Mandalay a huhna piakna video te en ni leh. ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ ပြင်ဆင်တဲ့အရာက ပြည်တွင်းပြည်ပ ယုံကြည်သူတွေ၊ အလှူရှင်တွေရဲ့ သူတို့ရဲ့ စေတနာရှိစွာ ပါဝင်လှူဒါန်းခဲ့တဲ့ အလှူငွေတွေအားဖြင့် အထူးသဖြင့် ဒီနေ့ ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော်တွေ့တဲ့အရာက စိန်ပန်းရပ်ကွက်မှာ အားလုံး ငလျင်လှုပ်ရုံသာမက မီးလည်းလောင်ပြီးတော့ အားလုံး ပြာကျသွားတဲ့နေရာမှာ မနက်ဖြန် ကျွန်တော် ပါဝင်လှူဒါန်းဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Themkhat maw, Kawlpau tel lote ding in ah hong gen pak leng in ah, Tuni ka kithawina uh hih lai-ah i muh mah bangin ka kigin uh pen gam sung gam pua maw, gamdangte pan ahi zong Kawlgam sung pan mahmah ahi zongin ah tuate i itna le ngaihna hangin ah amau i piakkhiatna maw, hih piakkhiatna hangin ah, a diakdiakin ah hih Sengpan Yatkuat Mandalay hi ngelvak maw, siapa omna pen Mandalay hi in ah Sengpan Yatkuat a om te pawlkhat, zinling bek tham lo in ah meikang in ah a neih khempeuh zong a neh a lam khempeuh a beite maw, tuate a ding in ah tuni in ah hih lai-ah huhna maw pawlkhat a kiging hi ung ci e. အထူးသဖြင့် ဒီစိန်ပန်းရပ်ကွက်မှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ပါရဒိသုဘုံ အသင်းသား မိသားစုတစ်စု ရှိပါတယ်။ သူတို့အိမ်လည်း ပြာကျသွားတယ်။ In ah a diakdiakin ah hih ko Sengpan Yatkuat a Paradi Tubong maw, siapate i ministry, ko pawlpi sung pan, biakinn sung pan, ko sung panin ah ci thu umte mah hi dei ve maw. Tuate sungah amau zong pen a inn uh vut le vai suak ta hi ci. သူတို့အိမ်နဲ့ပါ သူတို့မိသားစုနဲ့ အဲ့ဒီမီးပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့ ဘယ်လူမျိုးမဆို ဘယ်ဘာသာမဆို လိုအပ်သလို စောင်တွေ အဝတ်အစားတွေ ရေတွေ ဆန်တွေ ပြီးတဲ့အခါမှာ ခြင်ထောင်တွေ အိပ်ယာခင်းတွေကအစ ပြီးတဲ့အခါမှာ တခါတည်း စားလို့ရမယ့်အရာတွေပေါ့နော် ခေါင်းအုံးတွေကအစ ကျွန်တော်တို့ မနက်ဖြန်ကျမှ အဲ့ဒီစိန်ပန်းရပ်ကွက်မှာ သွားပြီးတော့ လှူဒါန်းသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua innkuante bek tham lo in ah maw, hih siapate pawlpi sunga innkuante bek tham lo in a kim a pam a, lumiu bata minam biakna deidan lo in ah hih lai-ah i muh mah bangin ah, puanza delhphah, a nek le dawn maw, a nek le dawn le lukham ci a kipan a kine thei pah moh maw, cihte a kipanin ah tuate pen zing ciangin ah va huhna va pia dih, va hawmkhia dih hi ung. ဒီနေရာမှာ အသင်းသားမိသားစုတစ်စု ဘုရားကို အရမ်းချစ်တဲ့ မိသားစုတစ်စု ရှိပါတယ်။ သူတို့ကို အခြေခံပြီးတော့ ဒီပတ်ဝန်းကျင်မှာ လူမျိုးမရွေး ဘာသာမရွေး ကျွန်တော် ကူညီပံ့ပိုးသွားဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Tua Pasian a it mahmah maw, tuate kiangah va pai ding in ah tua bek tham lo in ah tuate, tua Pasian a it mahmahte hang a vangin ah maw, a kim a pam a te zong pen va hawm dih hi ung. အဲဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဤအတွက် ပါဝင်လှူဒါန်းကြသောသူများကိုလည်း ဘုရားရှင် စတဲ့တဖူး အေးချမ်းငြိမ်သက်မှုနဲ့ အကြံထမြောက်ခြင်း မင်္ဂလာ သွန်လောင်းချပေးပါစေလို့ ဤနေရာကနေ ဆုမွန်တောင်းပေးပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Tua ahih manin ah hih hong piakhia maw, hih huhna dingin ah hong piakhia mimal kim khat ciat Pasian kiang panin ah hong pai daihna, nopsakna, thupha namkim Pasian in ah hong pia ta hen ci-in ah hih lai panin ah thu ngetsak ing ci. In ah hih pen siapate i huhna piak ding maw, Kawlgam sung pan gamdang pan ahi zongin ah huhna a kipia tuamtuamte siapa i min tawh a va pia ding hi-in ah, tun a piakna video pawlkhat en ni maw. Maw, tua tawh. Ka ziahziah hi. In ah omna ding om lo hi photphot ahih ciangin a muanhuaina bel om sam kei vak in ah, a hiangin ah inn ahi lo hi lampi a kipan maw, buk neu khat om ding in ah van le na teng pen kipua thei lo ahih ciangin ah kistak sam tuamtuam maw, puanza a kipan lukham a tuamtuam lai a puak ta uh hi. Hih lai bang bel nung huihpi le guahpi a kithuah mate, Vietnam, Thai lamah hih huihpi le guahpi kithuah laitak kibang lian e. Mandalay mah hi bang, oi mah hi. Mei la kang, zin la ding. Ka sui mahmah ve. Den Sia Pau Khai gen mah bangin ah a muanhuai tata ta inn cihte khawng pen tun a muanhuai lo hong suak a cih mah bangin ah hih teng khawng pen inn khawng pen ta inn that khat that nih ciangciang om ding ahi ve maw. Tuate khempeuh tun meikang zinlinna tawh hih maimang hi ta maw, vul le vai a suak hi ta. Hi inah Pasian in pen sep lah nei ngiat lo maw. A bang leitungah bangzah taka muanhuai i cihte na leng Pasian in mitphiat kala pen a sunuai ziau thei cih pen kei bang a thakin a phawk thak ing inah. Hih ciang ci ni, i video zong ong sau ta inah, Pasian thugenna, Siapa i ong thugennate zong, Siapa Khai ong thugennate ong lak theih di tam mahmah maw. Inah haksatna dongtuakna, haksat dongtuak a tuakte a kipan ei a tuak lo mi pawlkhatte mahmah in zongah i nuntakna ah kilamthak di tampi tak a om, tua kawmkal ah hiah Sia Kam Haute huhna piaknate zong thupi mahmah inah, Pasian mizat mahmah Sia Kam Hau, Sia Pau Khaite pen Zomi sungah Pasian inah ong lapsangsak mahmah khat ahih mah banginah, hih banginah Kawlte lakah pen Pasian na sem thei cih pen angtanhuai mahmah maw. Inah tu laitak pen Pasian nasep na dia hun hoih penpen cih pen hih lai panin zong kiphawk thaksak hang inah, i video sau mahmah ta ahih maninah hih ciang ci inah ken zong gen nop hau zazen ing inah, a tawp dong ong etsak kawm a khempeuhte tungah lungdam. Mailam hunah video hoih nono tawh kimu lai ni cih hih panin gen nuam ing ei. Lungdam ei, tata.